5 сағаттың ішінде сурет салуды үйрену мүмкін бе? Қарағандылық суретші Лидия Дроздова кез келген адамда осы аралықта шығармашылық туындыларды салып, жаңа ғырынан ашылуына көмектеседі. Суретшінің көрмесіне жиналған азаматтар бірегей туындыларды тамашалап қана қоймай, өздерінің де қабілеттерін сынға салды. Еліміздегі дизайнерлер одағының мүшесі Лидия Дроздова қазақ елінің намысын Германия, Чехия, Польша, Ресей және Латвия сынды елдердегі халықаралық байқауларда қорғап, жүлделі орындарға ие болған. Бұдан бөлек 30 жылдан астам уақыт тәлімгерлерге сурет салудың қыр-сырын үйретіп жүр. А зачем ты показываешь то, что ты умеешь? Бірдеменен әріптесім өз білгенінді неліктен өзгелерге көрсетесін деп сұрады. Олар өзіне бәсекелес болмай ма дейді. Жоқ, мен оларға бақыт бір сәтке шаттық сыйлаймын. Егер болашақта суретші болып, биік жетістерге жетіп жатса, тіптен жақсы.